Kuya. Kuya. Itu mobil itu. Untuk kejadian yang di kantor kita ini bang, ini penyebabnya karena apa dan kira-kira jam berapa sih bang terjadinya dan dampaknya kena apa aja nih bang? Itu waktu kejadian sekitar pukul 15 ya, 15.00 lah sekitar itu tiba-tiba hujan tuh. Hujan tiba-tiba itu angin itu begitu kencangnya berputar gitu seperti puting beliung, tapi bukan puting beliung angin sama, bukan puting beliung, tapi memang keadaan angin dengan hujan tuh deras, anginnya juga kencang. Jadi begitu angin itu muter-muter kencang banget gitu, seperti air itu seperti putih gitu loh, air hujan itu putih. Tiba-tiba pohon bergoyang kencang, berarti ini ambruk. Memang saya udah nebak, saya pikir puting beliung kan. Di waktu itu saya memang ada di depan, kebetulan saya lihat kejadian itu, air itu memang seperti putih gitu loh, air hujan itu putih gitu, kayak kabut gitu. Hujan deras campur angin, jadi kan seperti putih gitu. Pokoknya sekitar itu adalah sekitar setengah jam lah ya, tadi hujan tadi setengah jaman. Tiba-tiba ini ambruk. Itu aja yang saya lihat tadi. Kebetulan saya ada di depan juga, nggak jauh dari lokasi ini kejadian. Jadi saya lihat benar begitu ambruk, betul-betul benar ambruk. Itu yang saya lihat tadi. Main apa aja sih bang di tempat ini? Di sini kita ada mobil rescue 1, mobil pribadi, mobil kabit ini ada 4, mobil pemadam ini 1 yang keserempet aja, yang 1 masih tertimbun. Jadi belum bisa kita evakuasi. Kita nunggu listrik mungkin kan. Kalau listrik itu sudah selesai, mungkin kita angkat. Jadi totalnya berapa bang mobil? Mobil ini sekitar 6 unit mobil, Blambir 2. Ini mobil rescue 1 sama mobil pribadi. 1, 2, 3.